الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maru mu Soninko ado Soninkan kammu gano. Hado xawaxini ko an dome Docteur Chérif Haydara ado Docteur Al Amir Yatera. Hay bien-être habatu sawda noxo lenki, a sanko gante sere. Wori kat xay lenki digan depu, kat yite yok nafan xorengen. Yite kebe barke ngay. Kiniten maxi gatini kebe dan ko xolba. Ke xolba kundu sasa nafan xoren ni moxo siri. Lakin way digamen kin Docteur Chérif Haydara na maxan kuton koda. Yite ke ga kebe suron. A ga suron kubeni. Lemine xirse yugo yaxare. Way Chérif Haydara terenkane, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Docteur Al Amir Yatera, an da an kuɲa, an da an xanta. Yo, an ga da kebe tirindi kundu, a gemo a siro. Ken yitte ya na hankoren hulba. Aywa, toujours, xado xa xiɲani Chérif Haydara, bien-être habatu sawda. Aywa, toujours o da ke ɲa ko mare munda nanti, o ku gollen ga kebe kamma, ken ni الوقاية خير من العلاج. Ke ɲa ni Soninkan xanne ŋa nanti watti gemunde nan pasu watti jarande. Wala, o da kono xada nanti o nta tampini, o nta bittene xawre, o ga da tuwaxu su kita, mo daga bogurini katta xay. Wala, ken ni yitte, yitti dallante. Wala, yitte be ga ni a tuyinte ni docteur nun me naxa. Wala, yitte ke, o wa na hanu honu yogonu konna noxondi, a ga kebe sirono, yugo kahu yaxare, lemine kahu xirse. Wala, sado be cagarono ken noxondi, a kite, soro yogonu yi, i da digan xore ko yitte ke xibare noxondi, hakki a ga kebe sirono, i ga makkatu a su logono. Parce que a kite yogo kenti docteur ɲani, England docteur. A ti hakke yitte ke na handa ŋani, an ga na yitte ke wutu, an ga ra ro balance ŋa. An da duna yittu kutun su wutu ni xa ro balance bane ŋa. Ke yitte bane wi pesene. Mashallah. Oto kenda koy nanti yitte ke a na han xoren. Ama xempe ken xay a kite ko ŋana tana xay a xati. A ti hulba ke a jare. Sere ŋa na hulba a ga da kilo haqqe a kinaŋa. An ga na ɲa an ga na hantu. An na me kilo haqqe kaŋe kinay. Mashallah. An ga tu kaŋe ke ŋa ni kebe sere ŋa na kilo kaŋe kinaŋa. A ken ni na bure ɲa. Wala, xa yonkin saha ɲan xora ke su. Wala, parce que a ga kebe sorono da ke ɲa tu. So ken dangi halle, o ga honne be konno xa dangani, o ga ke kiye be noxondi, ke yitte ga kubenu jarana. A wa kun noxondi infection. Infection ni watte ay, ken ga ni xiɲinde ŋa, yo, a ga yigondo yaxaren su kitta, wala a wa kitene yaxu lemun pilli xa naxa, wala watte be ga na a wa bontene. Xa n ga ba yaxaru ɲa tampindini siri, yo, o ku bangi ke o wa xilli, ken ga ni soketo honu xa na ti leminanpo. Wala. An ga na ɲi yaxaren ŋa, a wa tampindini siri. A wa sabunu jidanpi ŋa xotonay. A wa sabunu hari, a toxo, an ga na ɲi jama ɲi me noxondi, a wi du kagana, an ta ɲini sagodi. Parce que xiɲinde ni ho ay, an ga na ɲaŋa, hari yugo ɲimme, a wa ɲaŋana yugo ɲimme kita. Wala an ga na jaman noxondi kundu, an na toxo an du kagana. Yo, xa keta solution kita, ken ga ni ke yittey. Yo, xa wuti moxo ɲanay. Yo, an ga na sere be a ga da infection ɲa kiɲaŋa, ken ga ni kagande ke. An na litar nu hilli jiya wutu. An na kudu hako hilli wutu yitte ke noxondi. Ken ga ni giribi hako hilli. An na ji ke worindi. An na yanqandi. An ga sappe ŋutu an na radi. An na sappe ŋutu an ga da radi. A wara ji ke an muro honne. Maxa wara ga muron lew lew de. Tewoye ken taxandi ta. An ga ta tu nanti an pate lawoye kebe muɲini. An kaman nan kane wanxitay. Yo, xa an ta xenpene ken bane, an na limon ɲa wutu, ken ga ni citron ke, an na a ro ji ke noxondi, an na wutu an ga an kane dosini tay. Ken ga nde mana na infection ke jara. Yo, yigu benu xa i ga yigu lampuyen kitta, yigo yitte ke wa ken xa sirono. Wala yitte ke, ken ŋa Alla wa minni xasu hilli a do koyu hilli haqqe. Wala toujours yere o ga tagumanse be wutu key. O da kono xada nanti Alla fare a ri o dangani ɲaxe ho ho sire. A ga da yittu benu toxo maxa ken ga ni habba sawdanu ku, nan daga wara hulbanu ku, zeytunanu ku. Alhamdulillah, kunŋo kittunŋa lenki. Parce que faren do mi, igo al ndo mi rini katta Alla faren ŋa. A ti ya axi, noxo ŋatte ɲaana yi. Alla faren ta na yagen kini a yi. A da yagen mini ta hana, a ta ma haso, ta hilla ma haso. Xa ga da sikka na naxata, a da sahan kita. Woto ken da koyi nanti, watten ŋa na logon dan paten ŋa, a na semben kita yitten ŋa, mini ta bane ke lanta sirono. Yo, xa an ga na wutu, an ga da xaybande ta, Alla wa an demana. Ken ɲa ni yugu benu xa, i ga ti yugu lampuye ɲaani ya, walla i ga jowono jokke, yo, ken ni hoyi watte ɲaani. Yo, xa ke hulba, an ga na koyu 12 ɲa ŋa yi. Ken ga ni xasu hilli bito, xasu hilli koyu filli. An ga na ken ɲa ŋa yi bane ta, Alla wa an demana, yugu lampuye ke wa ŋalla, a wa an demana, yugo be xa ga jowono jokke, an ga a wa ŋalla. A do yaxaru ku benu xa infection gi tampindini, an ga na xasu hilli ɲa kamma, a do koyu filli, Alla wa an demana, an do ku wattu su xa wa taxandini. Yo, xa yugu lampuye ke kara ŋa, an ga na lahi yimme, pour a nan dema yimme siri siri, fo tana wa no ŋa, an ga do ken ŋutu, ken ni habba sauda kebe, Alla faren ga da ko nanti a wa watte su dambe jarana, a ga nta kalle ŋatte, toujours o ga yitte su kinni sere ŋa, o nta ken toxo halle, yo ke yitte na kuɲa di, a do ke, yo xa o da ke dabari pour yugu quoi, spécially, yugu benu ga lampuyen kita siri, ke hay ken kara. An ga na ɲi hulba ke do ke wutu, yugu lampuye a wa an demana ken. Ok, kebe xa hay ke kundu, a xa ni habba sauda ke do yage ɲa yi. Yo, xo faren da kono da nanti, finu filli wa no ŋa, saha ŋa kitene kun noxon. Ken ga ni Qur'ana, a do yage. A yille digamunu nanti habba sauda ke, a wa watte su dambe jarana ga nta kalle ŋatte. O da yage ke do habba sauda ɲa raga na kahuma me. O kuku, o na ke a kono nanti, watten tano ke garante ke be jarana. An da fa. Parce que Alla faren ɲa da ko nanti habba sauda ŋa watte su dambe jarana. So, o ku xa n xa won saxu ken ŋa, o n toŋondi tay. A toxo a watte su an ga n xawa na wutu moxo kebe. Parce que kebe hay ke wutu moxo nu, wutu moxo gabe gabe wa yi. Yo, Alla ga da tuwaxunne kebe kini ŋa, wattu ŋa n gaba i ga nta bana. Sere be estomac ŋa na ɲa ŋa xo holsa, ken ŋa a ro xati ŋa, an na mini. A wa an holsa kere kana na jara. Sere be tension ŋa ŋa, ken ga ni xo horsege. An na layi ɲa wutu, an na goro, an na kahu ke, an na da wutu. A wa jarana. Sere be xa payeli ŋa ŋa xo imridi. Ar no da xa kisi, no da xa tanga, ken ga ni fallamba ken ŋa. Watte a ni watti bure. A na sere ŋa hari pour nan taxu i ma xoteni. Yogonu wadi an taxura ke i me fore ɲa n baka. Watte a ni watti bure. So, ken ga na ɲi sere be, a mini kundu ta soxoba hana ŋa na giri. Kudu hakka mina di, an na taxu ma leri, a na lan système ke di, maxa fofo yiga, wuron da an be caka saxa xa di, an na kudu hakka mina di. Toujours o da ken ɲa ko, Alla fare, an ta digamunu ti yonki linŋo, a ga da hoko, an ti nan ke ɲa tuwaxu makinai, xa maxa ta an ta ke jarana. Voilà, parce que lenki tuwaxunu ndaga miga kiɲene, i da ke su kova habba sauda ke ga kebe jarana, ke ɲa no ta, o na ta alhamdulillah, ke ŋo maxa, o ga kebe kono mare mundata, har sa wa Alla ɲagana, ar na wattu ku ɲa jare wattu, na wattu ku barke mbagani, ni tora loxo na sahaɲa, o da xadangani. So, ke ɲa ni har sa ku docteur ni hilli, i wa Soninkara su da yere, ke ŋa ni docteur Sharif Haydara, a do docteur Al Amir Yatera. Donc, barakallahu fik ya Cheikh. Allahumma amin, wa iyyak. Allahumma amin, wa iyyak. Ino danga i gomo yi moxo siri, Soninko nan digan xanno moxo yiri famu. Sasa, dapira ngir ke, kebe su ko kuytu dang, masha Allah. A su yitu barkinte. An fam, a su yitu naturel. Donc, i be gana yamu i na kuytu kita limurni, i kiten kam moxo xa kun sasa. Alhamdulillah, yo, o ga ke waxati be noxondi, mo ga da fere ɲa numéro nuku, o ni ro écran ke yi. Yo, gelli sere be ga ti France banŋe ɲa yi ba, walla Amérique banŋe ɲa yi, walla an ga ti jamanu ku taxe ɲa yi, Dakaru, Gambie, Mauritanie ni ba, duna noxu su, yo, numéro nuku, so mo ga di wara no ŋa. Inshallah, an do noxu be ga ntintata, ma an ga da seren keta, an ga katu na ɲi ten kitta maxa, inshallah. Inshallah rabbi. Marumu Soninko do Soninkan xammu gano. Hayo ke waxatu kun sasa bien-être Habbatu Sauda Sherif Haydara. Digan xanno ku bene guru mo kun sasa am toro futu. Insha Allahu Rabbi, hagiri xana xayu tunkumande limuru yankan tereke. Insha Allahu Rabbi, be sugara ngana hammi, angana xindi kullu murni mangara njutunkin. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد مالوا إلى من عنده مال، ومن لا عنده مال، فعنه الناس قد مالوا. رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال، ومن لا عنده مال، فعنه الناس قد مالوا، ومن لا عنده مال، فعنه الناس قد مالوا.